Zoo siab hnub no yog hnub, nim no vas thib 11 lub 11 hli ntuj xyoo 2024. Tam no mov nplej tshiab na, mov nplej tshiab tiag tuaj tim tus phauj thiab yog laus tsev no, nkawd kwv ib xyoo no yog pom nkas ntawm xyoo 2024 no nkawd noj mov nplej tshiab tuaj nrog nkawd noj na. Pib noj mov nplej tshiab zawm xyoo no. Hmo no noj mov nplej tshiab ntawm yog laus tsev na. Noj nplej tshiab ntawm yog laus tsev. No yog ua cov dab laug thiab txiv laus txiv hluas. Zoo siab no, xyoo no kuv yog laus rau rau siab ua nplej tau ib co nplej ib co mov peb tuaj nrog noj mov nplej tshiab na. Zoo siab lwm lub xyoo thov kom tau kom ntau tshaj no thiab peb muaj noj muaj haus kom tshaj qhov no ntxiv. Xyoo no xyoo laus yuav tas lawm xyoo tshiab tawm tuaj kom sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, khwv nyiaj kom tau nyiaj khwv kub kom tau kub ua hauj lwm kom tau nyiaj tau txiaj raws lub siab xav na, kom tau qaib zoo kawg nkaus li thiab. Xyoo no yog zoo no ua tsi kom tau raws lub siab xav na.